phung ka ham rimani bising tui hai na hai kaisa special video tui phai ga khajen ta ko buko tini kok salai janai kolerane 157 তম রাই বালমানি পান্ডা 157 রাই বালমানি পান্ডা তুইদু কমিউনিটি হল থাইও ও কলেরংনি রাই বালমানি পান্ডা অংখা ত্রিপুরা হাস্তে ও কক বরক সানাই রংনি বিসিং kaisa kotor panda ni bisingo kaisa hini saklai jagui tongo kolorok belai khane khakwar khakotor khlai orai balmani panda na khlaio jotono na kobogo orai balmani panda na kolorok bisi brum brum takle hai na hai jotono kobog mani bising toi kolerai balmani panda chengjagui tongo phainai December ni 3 4 5 tarigo 4 tarigo angkha hor babai kotor rai balmani panda ni bisingai kolai samasni samaspati rok kolai society ni samaspati rok lukurok bai malayo beskang phayoi borok ni makhang no phonok lai omhaino kaisa panda o panda ka sini hukumo mukumo tripura ni itihas bai nanglai jak tripura ni bothoma tongmung bai nanglai jak Rajani simi mani faimani rajarok bai rijagi faimani o raidana tui kolerok brani tongmung chamung tai borone সমস্ত রীতি নীতি রনো বলাইলে তংলাই তিনি জারাতে খাজানি তাকো ইনকা সংবাস কাঙ্গ নংনাই ফাইনাই 3 4 5 তারিখ ডিসেম্বর কলেরগনি কাইসা কতর পান্ডা ও পান্ডা অঙ্গি তং খাজানি তাকো বুকু তৈদো খামবারনি কমিউনিটি হল নখলাও তাবো জারাতে চেংজাগি তংখা খাজানি তাকো বুকু অবংকা ত্রিপুরাসারনি মুকুমো হুকুমো গাইরিং ni bising tui tongo omo or rai song o asuk thayo o mai chawa asune broni badai samjagi tongo o mai kana tulu goro সরকারি প্রোগ্রাম ni hoite বিভিন্ন স্টল hoite khlai jagi tonai khajain takhu jara gana gini tongnai ra stall khlainai ra boro bono sujog mannai or manoi phalnani phunungnani kabangma sujog manai khajain takhu buku chathai hoite rignai hoite kabangma phalnani sujog manai tai jot tono oro phaioi rai balmai panda no tongthogui manai khajain takho boni bagi ang koinai beskanga no jotono phaija pai dei flora and fauna inside ni bisingti phane kaisa special video je hoto khlai jagi tongo nakar sanjau ani subscriber songno ani o video no now sak ni hini chongoi naijabadi tai kolerok ni gorboni kaisa broni khakwar ba khator jamani kaisa panda ongoi tongo beskanga jongo panda tai bu kotor khaina hini borok sungai tanglai jau borok beskanga tai banai thok khlaina hinoi boroni samung rok no borok tanglai tonglai beskanga tai kaisa second video na kanai khajan takhok asuk saboi ani first rai balmani first video orono mathagrana hambai tai khulum